Saya hari ini mau berangkat sama Cici ke produser rekaman. Pantes dandan lu keren bener. Oh iya. Jam berapa lu perginya? Kalau pesawatnya dia mendarat jam 12, saya mungkin 12.30 sudah harus ada di bandara. Ketawa! Bandara. Ya tapi nggak apa-apa, nasib lu bagus, bagus barangkali. Gini, kalau berangkat jam 1 kan sekarang baru jam 10. Terus? Apa salahnya sekarang sebelum berangkat, kan kambing nggak ada empannya. Nyari empan kambing dulu, gua mau ngurusin tanah, orang kota mau datang. Kakak ini gimana sih bicaranya? Coba tolong. Dandanan saya kan sudah begini rapi dan cantik. Kalau sampai ngangon kambing, nanti mereka bicara apa dengan saya, Kak? Tolong dong. Ini muka lu sama jas kagak seimbang. Jas ini insinyur, tapi ini tukang ngarit. Abang mah begitu sih sama saudara, nggak romannya sayang pisan sih abang mah. Jangan tawa. Makin nangis. Nih pokoknya udah siang. Ntar lu, nih pumpung kalau hujan repot. Kambing keluarin. Lu bawa bari nyari empan, kambing juga perlu energi. Perlu lari-larian supaya cepet gede. Dulu kambing gua kerja mati atuh. Masa sekarang kudu mati lagi? Emang saya ngejam mati ah? Lah kan lu yang bawa, sama yang gua salahin. Banyak kambing anak-anak kumis. Mau kagak lo? Iya. Mana ngiler lagi lo? Awas lu kagak ngaritin lo. Bangetan gue sih. Udah pakai jas begini suruh ngarit, suruh nyandang kambing. Pengen mampus gak cewek nggak banyak yang demen sama gua. Ayo. Berat udah. Supaya orang jangan lihat gua pakai kacamata. Ayo. Gua cekek lu. Nyak.